Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi nezza snat les vidéos sur Facebook. Bon, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef les vidéos-agi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ qbel lḥaǧa. C'est que aṭas n lɛibad i yettrajun deg imawlan-nsen, lweqt ad mmten. Asma tura stehzan deg-sen, ttrajun lweqt ad mmten, ad awin iṣurdiyen, lweṛt akked titub bac ad ruḥen ad ṣerfen ɣef yiman-nsen. Et donc, alors, ad d-uɣaleɣ les vidéos-nni walaɣ akken sur Facebook, anida d titunsiyin. Mačči ḥaca titunsiyin, timerrukiyin, les Algériennes, merra. Anida meẓẓiyit, sɛan entre 20 ans et 25 ans. Acu i ttaɣent? Ttaɣent ḥaca irgazen, les immigrés-agi n dagini, neɣ wid yesɛan akka idrimen akka. Abba ttaɣen-ten d zzwaǧ, umbeɛd asmi ara yemmet ad tawi kullec. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, yiwet lḥaǧa nekkini. Wid i yestehzan deg imawlan-nsen i yettɛicen di Fransa, neɣ abandonnin-ten deg tmurt neɣ kra. Parce que même deg tmurt tḍerru, ad tafeḍ yiwet meẓẓiyet tuɣ yiwen umɣar, ad ttraǧu kan melmi yemmet bac ad truḥ ad tawi iṣurdiyen-nni. Ah, d lḥeqq-is, d lḥeqq-is. Donc, ma d agla dderya ur s'occupin ara deg imawlan-nsen, donc ad d-truḥ teqcict taberranit neɣ aqcic aberrani ad yaɣ tameṭṭut tameqqrant, ad s-yawi iṣurdiyen-nni, u ad iruḥ. Umbeɛd aqbayli, arma d asmi ara s-awin kan baba-s dayen wwin lweṛt-nni kan, ad tt-iweqqeɛ deg ccreɛ. Donc, deg ccreɛ, ccreɛ kan. Donc, a wladi, win yebɣan kan ad yessukipi deg wawlan-is, iruḥ yessukipi deg tura, ad iruḥ ad ten-iḥader, ad iruḥ ad ten-iswanyi, ad iqqim ar ɣur-sen. Ur ttraǧut ara, ḥaca ma truḥ-d ttunsit ad tawi. Ur ttraǧut ara. Aya wen-d-iniɣ, bqa ɛla xir a wladi, à la prochaine.